пӗчӗкрен аттепе анне пире чунри ӑшӑлӑхне, ҫепӗҫлӗхне парнелесе ӳстереҫҫӗ. Вӗсен тӗреклӗ ҫуначӗ айӗнче ҫитӗннӗскерсем, эпир вара вӗсенчен тӗслӗх илме тӑрӑшатпӑр, сӗнӳ, канаш кӗтетпӗр. Йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр кирек епле самантра та вӗсем пире пулӑшма хатӗр. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хисеплӗ телекуравҫӑсем эфирта килӗшӳ кӑларӑм. Паян эпир сирӗнпе пӗрле ҫичӗ ача ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ. Халӗ вара 17 мӑнук тата 19 кӗҫӗн мӑнукӑн йӑл куллипе киленсе пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗп утакан Шупашкар районӗнчи Ҫатракасси ялӗнче тӗпленнӗ Егоровсен ҫемйи патне хӑнана ҫитӗпӗр. Сире те тӗпелелех йыхравлатпӑр. Ӗҫ ҫынна илем кӳрет тет чӑваш халӑхӗ ахальтен мар. Егоровсен ҫемйи те мӗн ачаран хӑйсен тӗпренчӗкӗсене ӗҫе хӑнӑхтарса ӳстернӗ. Халӗ ӗнтӗ вӗсем ялта тӗпленнӗ, кашниех хӑйӗн йӑвине ҫавӑрнӑ. Ырӑ кун пултӑр пурне те, питӗ кӑмӑллӑ сирӗнпе паллашма. Салам. Александр Николаевич, Вера Мефодьевна каласа парсамӑр тархасшӑн паянхи канмалли кун тӗп киле кам-кам пуҫтарӑнчӗ-ха, камсем паян сирӗн пата хӑнана ҫитрӗҫ? Паян, паянхи кун ыран ӗнтӗ праздник-ха. Ачисем пурте килсе ҫитеймерӗҫ пурте. Пӗрисем Канашра, теприсем таҫта аякра пурӑнаҫҫӗ. Но пуррисем кунта килсе лараҫҫӗ пурте. Ку вон старший ман, кусам вӑтамраххисем, а кусам тытапчикраххи, а ку вӑтамми ку. Внуксам килнӗ ман, пӗр внукӗ килнӗ. Тепӗр внукӗ пирӗн кил хуҫи вӑл. Хуллен пурӑнатпӑр ҫавӑн пек. Ҫулла ӗҫлеҫҫӗ пурте, ҫулла комбайнсемпе ӗҫлеҫҫӗ пурте, техникӑпа. А хӗлле вот тоже все равно хӑйсен техникине юсаҫҫӗ. В общем, ӗҫлеҫҫӗ, в общем. Хӑйсен ӗҫӗнче те ӗҫлеҫҫӗ и хамӑр патра та кунта хӑйсен ӗҫӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Сире апла час-часах пулӑшса тӑраҫҫӗ? Ма, пире килеҫҫӗ, если кирлӗ пулассӑн калап та вӗсене. Каламасӑрах килеҫҫӗ тепӗр чухне. Мӗн кирлине хӑйсемех пӗлеҫҫӗ. Ыйтаҫҫӗ тепӗр чухне кирлӗ пулсассӑн. В общем, лайӑх атьсем ҫитӗнчӗҫ. Ҫичӗ ача вӗсем, питӗ лайӑх атьсем. Чӑнахах та ҫичӗ ачана эсир пурнӑҫ парнелесе пурнӑҫӑн анлӑ сукмакӗ ҫине тӑратнӑ. Паян ӗнтӗ вӗсем ӳссе ҫитӗннӗ, анчах та кӑштах ачалӑхри самантсене аса илес килет. Ҫичӗ ачана ура ҫине тӑратма еплерех-ха вӑл? Ну, ун чухне эпир ӗнтӗ мӗнле калас, Советский Союзра пурӑнса. Эп япӑх пурӑннӑ тесе каламасть Советский Союзра. Пирӗн ачам ҫӑкӑрсӑр ларман килте, конфет мӗнсӗр ларман, пожалуйста, любой япала илсе парса. Пуллисене те пакет мӗнпе упаковкӑпа илсе парса, веҫех илсе парса. А Советский Союз чухне тиркемест лайӑх пурӑнса. Ачам ҫавӑн пекех лайӑх ҫынсем. Шкулта мӗнлерех вӗреннӗ-ха? Шкулта уроксене кӑмӑлласа ҫӳретчӗҫ-и е шухӑрах ачасем пулнӑ? Пур, пулса киле. Тепӗр чухне вӗренес килмест ун чухне, пӗчӗк чухне урамра чупас килет. Халь ун пек, хальхи вӑхӑтра телевизорсем, темсӗрсем, компьютерсем пур, темсӗр килте лараҫҫӗ. А ун чухне веҫ урамра тухса лараҫҫӗ те уроксем тӑвас килмест. Секретпа каласассӑн хам та тепӗр чухне урокне туса парса туса парса мар ӗнтӗ, ну, пулӑшса, пулӑшса парса. Питӗ кӑмӑллӑ. Мӗнех, кӑштах ӗнтӗ ачасемпе сӑмахлас килет аслӑ ывӑл. Эпир пӗлетпӗр, эсир тӑрӑшуллӑ, ӗҫчен. Анчах та ачалӑхри самантсене аса илсессӗн мӗн калама пултаратӑр-ха? Ачалӑх сирӗн еплерех иртнӗ? Ачалӑхри тен кӑсӑклӑ самантсене астӑватӑр. Сирӗн ӗнтӗ сирӗн хыҫҫӑн кӗҫӗннисем пур. Кӗҫӗннисем кӑшт-кӑштах шухӑрах пулман-и? Вӗсене тен кӑштах патак паркаласа илсе тӗрӗс ҫул ҫине тӑратмалла пулнӑ сирӗн каласа парса пӑртӑр-хашшӑн. Шкулта вӗреннӗ чухнех эпир уже комбайнпа ӗҫлеме пуҫланӑ. Седьмой, шестой класра помощником ӗҫлесе уже хӑйӗн вӑхӑтӗнче. Ун чухне вӑл класра следствием ӗҫлеттеретчӗҫ пире. Кайран помощником лартӑмӑр ик ҫул. Колхоз собранинче президиумра ларса куртӑм, тройка костюмпа ӗҫ ман ун чухне хӑйӗн вӑхӑтӗнче вӑл седьмой класраччӗ мала вроде астумас. А так ӗҫлеме пуҫланӑ пӗчӗкренпех пурте ӗҫленӗ. Шӑллӑм та йӑмӑк тоже кума хыҫҫӑн йӑмӑк тоже тракторпа комбайнпа ӗҫлесе тоже тоже трактор пурте. Ну, усаллисем пулнӑ. Пӗрте хиркеннӗ ҫемьере ӗнтӗ мӗнле ӗнтӗ хамӑр хушӑра ӗнтӗ пӗрте тӗккеленсе инсем пулса, пулта пулса. А так мӗнле калас. Ӗҫлетпӗр халӗ ун халь комбайнсем хамӑрӑн. Если хамӑра хамӑр ӗҫлеттермесен, пире хамӑра никам та килсе ӗҫлесе памасть. Хамӑрӑн ӗҫлеме тивет. Ҫавӑнпа хуллен-хуллен халь комбайнсем юсатпӑр. Трактор пур, трактор халь юсатпӑр хӗл варринче. А ҫулла уже комбайнсем ҫине тухса капрӑр пурте. Хамӑрӑн ҫӗр, ангар, комбайнсем пӗтӗмпех хамӑрӑн пурӑнма кирлӗ. Вӗреннӗ, армине кайса килнӗ, авланнӑ. Атьсем пур, пурте ачаллӑ-пӑчаллӑ. Внуксам та, внучкӑсам та пур. Апла пулсассӑн йыш сирӗн ҫулсеренех хутшӑнса та хутшӑнса пырать. Хутшӑнса хутшӑнсах пырать. Кунта миҫе вунултӑ. 17. А, 17 внукчӗ. 17 внук та, 19 внучка. Правнучкӑсем пулаҫҫӗ ӗнтӗ. Тепӗр те хутшӑнса пыраҫҫӗ. Кам пӗлет, тепӗр ҫул, может, вдруг юбилей таппӑр, ҫыру ячӗ пулчӗ да уже. Апла пулсассӑн аттепе анне мӑнуксемпе кӗҫӗн мӑнуксенчен пуян. Ну, ҫулла кунта, да, вӗсем постоянно кунта килеҫҫӗ. Праздникра кунта пирӗн савӑнӑҫлӑ, халӑх та нумай. Апла пулсассӑн уявсенче пӗрле пуҫтарӑнса вӑхӑта эсир кӑмӑллӑ та савӑнӑҫлӑ ирттерме пултаратӑр. Да, пултаратпӑр. Хӑйӗн вӑхӑтӗнче пӗр Чувашинче те переместисенче семейный ансамбльпе пирӗн. Кӗҫӗннисенчен ыйтса пӗлес килет-ха Анатолий, Андрей, эсир вара техникӑна юратма ӑҫтан хӑнӑхнӑ? Атте вӗрентнӗ е ҫак аслӑ пичче вӗрентсе хӑнӑхтарса пынӑ? Мӗн калама пултаратӑр? Вӗреннӗ, пӗрмен. Чӑннипе каласан, атте хыҫҫӑн килтен тухса атте хыҫҫӑн куман ярӑнма кӑпӑрччӗ те. Ҫавӑнтах ярӑс ҫӳренӗ, ҫавӑнтах ҫи пурнӑҫ, ҫавӑнтах киле, киле килмесӗр те пулкаланӑ пӗр ик кун. Эс папа, мӗн, хотя ӗҫлетчӗ мӗнпе, ҫулмаллипе. Бункер ҫинче мӗн, сарса хунӑ, о, мӗн, ҫавӑнта кӗртен уртса ҫывӑрнӑ эпир. Ҫавӑн пекех. Вӗреннӗ, хӑнӑхнӑ. А так кумайсем мӗн ӗҫлетпӗр. Юратса ӗҫлетпӗр. Алӑ ури ҫавӑш туса каять. Ачалӑхри мӗнле кӑсӑклӑ самантсене аса илме пултаратӑр тен, пӗр-пӗр ҫын пек кулӑшла самант сирӗн асра тӑрса юлнӑ. Мӗнле саманта каласа пама пултаратӑр? Тахҫан мӗнле калатӑр кунта? Яла шыв юхатчӗ, все ҫуратчӗ. Киле тазик пурччӗ те сӑпаннӑ пекенне. Ларса та ҫав ярӑнас ярӑнмӑр те. Шӑпӑр шӑпӑр пулса шыване пулсаччӗ, Пӗри кӗрсех ӳкрӗ. Таранах туртса кӑлартӑмӑр. Юра кӗрсе Кӑсӑксӑр пулман. Ялта вӑл ҫавах ун малтан килте ларман эпир. Вӑл сыну ҫӳренӗ урамра. Шкултан килнӗ тухса урама. Урок тӑвас килмест тавай. Каҫхи волнӑра тӑхӑрҫӑра килет. Еммисем хытса ларнӑ, мӗнле хӑван ҫав пек тӑратчӗ. И выртса ҫывӑрма кӗрсе выртатчӗ. А тебя не вӑрҫмастчӗ-ши? Выртса ҫывӑрса капӑрччӗ вӑл. Ҫывӑрапӑрччӗ, тепӗр кунне уже мӗн вӗсем манса каҫчӗ. Эпир шкула вӗсем ҫитме каҫ. Апла пулсассӑн ачалӑха эсир шухӑ ирттертӗр. Манмастӑп ӑна. Халь ӗнтӗ ялта тӗпленнӗ май, ялта ӗнтӗ, ман шутпа, яланах вӑл ӗҫ нумай, анчах та савӑнӑҫлӑ та кӑмӑллӑ самантсем те чылай. Ялти пурнӑҫ мӗнпе илӗртет-ха сире, мӗнпе кӑсӑклантарать ялти пурнӑҫ? Хулари ҫынлӑхра, конечно, ялта. Уҫӑ сывлӑш, мӗн ӗҫлеме, ангара ӗҫлеме, техника юсатпӑр, хатӗрлетпӗр ҫуркунне валли. Сивӗре килте ларатпӑр. Ҫав пек хуллен-хуллен. А урӑх мӗнле? Мода килет. Эрне варринче ӗҫлеме ҫӳретпӗр. Хыҫҫӑн ӗҫлеме каятпӑр. Андрей, сире вара ялти пурнӑҫ мӗнпе илӗртет-ха, мӗнпе кӑсӑклантарать? Мӗнле кӑсӑклантарать? Ман ялтан ытлашши ниҫта та каяс килмест. Хулара пулас. О, ман ывӑл килчӗ, ак ҫак ывӑл. Вырнаҫтӑла. Мӗн ятлӑ пулать-ха сирӗн ывӑл? Вася. Василий Андреевич. Кӗҫӗнни килте ларать-ха ӗнтӗ. Килес темерӗ что-то. Миҫемӗш класра вӗренет-ха? Ку техникумра вӗренет. Ами пулӑшаканнисем Ача ҫӳйпе кунта пулӑшать. Вася Борман, Юрий. Пӗрремӗш очередь Юрӑна, Васьӑна делеҫҫӗ. Гена. Возрастсемпе ҫак А Гена арминче-ха. Гена пулса арминче вӗсем постоянно килеҫҫӗ. Мӗн кала вӗсене, любой вӑхӑтра килме пултараҫҫӗ. Если свободный пулсассӑн. Утӑ пуҫтарма, сухалама, картошка кӑнтӑма та килеҫҫӗ. Купалама. Купалама килеҫҫӗ. Любой вӑхӑтра килеҫҫӗ. Ҫавӑн пирки питӗ лайӑх савӑнап эп. Вот ҫавна Кайласам асли, аслисем. Ну, пур-ха пирӗн аслисем, Витьӑн хӗрӗсем, ну, вӗсем уже пӗри Ленинградра, тепри уже ӗҫре. Хӗрсене вӗсене утӑ сухалама килмест. А вӗсене калап та, вӗсем когда приехать, дедушка, теҫҫӗ. Сейчас. Момент килеҫ, или бабушки калать вӗсене. Любой вӑхӑтра килеҫ. Спасибо вӗсене, лайӑх атьсем. Ӗҫлеме ачи ашшӗсем те ӗҫлеҫҫӗ, внукӗсем те лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Апла пулсассӑн тивӗҫлӗ ӑру ҫитӗнет сирӗн. Вот эп вӗсене постоянно кил, любой вӑхӑта килсессӗн чай та ӗҫтереп, апат та ҫитереп кил Ман самый, ну, ӗнтӗ мӗнле калас, ӗҫлекеннисем мана пулӑшаканнисем, пире пулӑшаканнисем ӗнтӗ. Чуна савӑнтарать пулӗ мӑнуксем килсессӗн. Питӗ хытӑ, питӗ хытӑ савӑнтарать. Халь ман кедман арминче, ман Ален вӑл ачи арминче тоже он дедушкана постоянно, бабушка, дедушка салам калать. Карточкӑсем кӑтартать пире Алена известно. Халь день рождения ҫитет скоро. Ну, кӑштах ярса парас пӗтнӗ те вара. Парне ҫитермелле ҫапла-и? Акӑ ман манпа пӗр уйӑхра та иртсе кайрӗ. Вот Гена килет, Васина армине искаҫҫӗ, эстафетине парса парас тет. Халь акҫаксем уже ҫитӗнсе пока ӗнтӗ пулӑшкаларӗҫ, кунта чӗнсессӗн халех те килеҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем. Тем тем те каласан та килеҫ. Ну, пӗчӗкреххисем пур, ҫавсене хӑнӑхтарма пуҫлас пит пулӑшмашкӑн. Тебя ӗнене. Толикӑн та Толикӑн, Саша кӗҫӗнни пур тепре, халь вон Ваня. Саши те пур. Пысӑкраххи, пысӑкраххи тоже постоянно килсе пулӑшать. А пӗчӗккисем килеҫ те вӗсем он, а вӗсем мӗн мӑшкӑллӑ кӗччӗрӗ. Четвертый. Килеҫҫӗ, юр туртса параҫҫӗ. Мӗн бабушкӑна ӑна пулӑшаҫҫӗ, сейчас момент юр туртма. Пулӑшаҫҫӗ пурте. Спасибо, конечно, ачисем лайӑх, ачисен ачисем те тата лайӑхрах. Юратмалла. Апла пулсассӑн эсир ачасене тивӗҫлӗ воспитани парса пулас ӑрӑва та вӗсем ҫапларах ура ҫине тӑратма пултараҫҫӗ. Сирӗнтен тӗслӗх илсе, ман шутпа, вӗсем пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗп утаҫҫӗ пулӗ тесе шутлатӑп. Мӗнле калас, эпир хам постоянно техникӑпа ӗҫлесе, ман хозяйка стройкӑпа вӑл. Техникӑпа ӗҫленӗ пирки ман эп кашни каникултах ну, малтан аслинчен пуҫласа та кайран ыттисене ну, кӑман Люда тоже трактористка, мӗн кумайӑр помощник та ӗҫлесе. Техникӑна ҫан пирки пулмалла вӗсем вӗренсе карӗҫ ӗҫлеме. Юратаҫҫӗ пурте. Пурте техникӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Ҫапла пулсассӑн хӗрсем те тиркесе тӑмаҫҫӗ, сирӗнтен тӗслӗх илсе техникӑпа аппаланаҫҫӗ. Вӑл тракторист ӗҫӗ питӗ йывӑр ӗҫ. Хӗрача валли каймасть. Ну, конечно, ун чухне шкулта вӗренет те помощником искать. Каран хӑйне трактор пачӗҫ, трактор пачӗҫ те тухса тарчӗ. Качча карӗ Качча карӗ те. Людмила, сирӗнтен те ыйтса пӗлес килет-ха, сирӗн атте каласа пачӗ ӗнтӗ, техникӑна ҫав тери кӑмӑллатӑр тесе. Паллах ӗнтӗ, ман шутпа, ҫапларах йывӑр ӗҫе хӗрарӑма пурнӑҫлама ҫӑмӑлах мар. Ҫавӑнпа та каласа парсамӑр ҫамрӑклӑхри самантсене аса илсессӗн мӗнле самантсене Ҫиччӗмӗш класранпа пуҫласа эпир Козловкӑна яратчӗҫ пире. Камассем ҫине теме, утӑ улӑмсем тӳк колоннисене. Ҫантан Петр Анисимович Звезда колхоз пулса ун чухне питӗ кунтаччӗ. Ӗҫлекенсем ҫук, киле ҫамрӑксене яратчӗҫ. Ҫавна тесе яраттӑмӑрччӗ. Командировочный паратчӗҫ пире пӗр эрне унта, кайран тепӗр эрне илсе килетчӗҫ кунта. Кайран вара саккӑрмӗш класра уже мӗн колхозра унта мӗнре ӗҫлесе мешоксем ҫӗлеттӗмӗрччӗ, пир мешоксене ҫӗтӗлсе кайнисене саплама вӗрентетчӗҫ пире. Саккӑрмӗш класа ҫитсессӗн вара папа комбайнпа илсе карӗ. Комбайн техникине юратап питӗ. Саккӑрмӗшӗнче ӗҫлерӗм, тӑххӑрмӗш, вуннӑмӗшӗнче ӗҫлерӗм, виҫӗ сезон ӗҫлерӗм комбайнпа. Ун чух мӑналла ҫӳресе Янгильдина школӑна пырса подарок пачӗҫ унта. Платье парсаччӗ, розовый платье. Асра тӑрса юлнӑ. Ага, ҫавӑ та халь те пур. Мӗн халь качча кайсассӑн та комбайнпа сезон вӑхӑтӗнче ӗҫлесе ик сезон 90-91 годсенче ӗҫленӗ тоже ик сезон. А кайран уже мӗн йывӑр техникӑпа ӗҫлеме параппансам та йӑтса, тем те йӑтса чупаттӑмӑрччӗ-ха ӗнтӗ. Мӗн те пулин тумалла. Вот кайран халь машина илтӗмӗр ӗнтӗ, машинӑпа та хам чупап. Тракторӗнчен пӑрахрӑм ӗнтӗ, конечно. Мӗн те тухнӑ пулсассӑн пенсие час тухатнӑччӗ ӗнтӗ. Ӗҫленӗ пулсассӑн май килмерӗ. Вот больше мӗн калас ман. Ачи-пӑчисем тӑваттӑ, мӑнуксем улттӑ. Ҫитӗнеҫҫӗ. Ку самый кӗҫӗнни, Ваня ятлӑ вӑл. Ку килти помощник ман. Хӗрача вырӑнне те, арҫын ача вырӑнне те веҫех хӑй ӗҫлет. Мотоблок илтӗм, мотоблокпа хӑй ӗҫлет, хама ӗҫлеттермерӗ. Тутӑ кас ҫулмалла, типӗтмелле, веҫех хӑй ӗҫлет. Выльӑхсем те килте хӑй пӑхать. Хам ҫитеймасан. Апла пулсассӑн пӗчӗкренех сирӗн пекех ӗҫе хӑнӑхса ӳсет. Да, вӑл виҫҫӗмӗш класранпах уже мотоблок ҫине ларса анмарӗ те унтан, хочу, хочу, вот все. Урӑх вара мӗн тумарӑм та ӗҫлетерех терӗм. Сирӗн те апла пулсассӑн ҫемье йышлӑ. Каласа парсамӑр тархасшӑн ачасене тӗрӗс ҫул ҫине тӑратас тесессӗн мӗнлерех воспитани пама тӑрӑшмалла-ха? Мӗне вӗрентсе ӳстермелле-ха вӗсене? Эпир ӗҫе вӗрентсе ӳстеретпӗр ачасене. Ӗҫе вӗрентсе ӳстерсессӗн хамӑра та ҫӑмӑл, хӑйсене те ӗҫ вӗренеҫҫӗ, хулари ачасем пек мар. Уже пӑртак пуҫӗсем ӗҫлеҫҫӗ, мӗн тумалли, ӑҫта каймалли, хӑҫан, ӑҫта мӗн ӗҫ пулать. Хӑш тӗлте лайӑх, хӑш тӗлте лайӑх мар. Вот ҫавна вӗренсе ӳсеҫҫӗ вӗсем. Харпӑр хӑй тӗллӗн пулма пултараҫҫӗ ҫапла-и? Ачисем асли вак ларать, Лена. Иккӗмӗшӗ мальчики Артур ятлӑ вӑл хулара пурӑнать, икӗ ача, нуксам иккӗ. Тепӗр хӗрачи Атлашевӑра пурӑнать, виҫҫӗ, кӗҫӗнни икӗ уйӑхра халь. Пӗри инвалид ачи. Пӑхать ҫавна ачине ӗнтӗ. Вӗсем пурте ӗҫе вӗреннӗ. Апла пулсассӑн сирӗн пекех йывӑрлӑхсенчен хӑрамаҫҫӗ. Хӑрамаҫҫӗ, ӗҫлеҫҫӗ. Килсе пулӑшаҫҫӗ. Утӑ чухне те, ӗҫ тиеме те, тавӑрма та, ҫӳле хӑпартма та веҫ пулӑшаҫҫӗ. Алена, сирӗнтен те ыйтса пӗлес килет. Эсир те ҫемьеллӗ пулӗ, сирӗн те ачасем ҫитӗнеҫҫӗ пулӗ. Каласа парсамӑр тархасшӑн хӑвӑр ҫемье пирки пӗр-икӗ сӑмах. Ман икӗ ача, хӗрпе ывӑл. Хӗрӗн икӗ хӗр, ой, хӗрпе ывӑл тоже икӗ ача. Ывӑл ман арминче служить тӑвать. Халь кӑҫал килмелле июль уйӑхӗнче. Чӑн та пурӑнатпӑр вален, ӗҫлетпӗр. Ӗҫлемесен пурӑнмастпӑр, ӗҫлесен, ӗҫлемесен кам укҫа парать? Никам та памасть ӗҫлес пек. Пире аттепе анне ӗҫе хӑнӑхтарнӑ та ӗҫлес пек. Ҫын пек пурӑнатпӑр хуллен-хуллен. Аттепе анне патне тӗп киле час-часах хӑнана килсе ҫӳретӗр-и? Часах килетпӗр, эрнере виҫҫӗ-тӑваттӑ та килсе каппӑр. Йӑлӑхтарса та ҫитеретпӗр. Ҫывӑхӗнче тем пулӗ те. Ҫывӑхӗнче тем пулӗ, аха. Ӗҫлемелле теҫ те, шӑнкӑравлаҫҫӗ те килес пек, ӑҫта аюк тесе каламастӑн. Ҫӳретпӗр ҫавӑн пек килкелесе пулӑшатпӑр. Апла пулсассӑн вӗсем тунсӑхласа лармаҫҫӗ, час-часах хӑнана килетӗр пулсассӑн. Хӑйсем тунсӑхлама памаҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗхӗсем питӗ нумай тытаҫҫӗ те, пире те хӑнана чӗнеҫҫӗ питӗ. Явӑҫтараҫҫӗ ҫапла. Конин ҫӗрӗн хӑнана чӗнеҫҫӗ. Ӗҫлеме ӳркенмеҫҫӗ, ирӗн-каҫ ӗҫлеҫҫӗ. Хамӑра та. Питӗ кӑмӑллӑ ман шутпа ҫак ӳсӗме ҫитсессӗн те вӗсем йывӑрлӑхсенчен хӑраса тӑмаҫҫӗ, кирек епле ӗҫе те пурнӑҫлаҫҫӗ, пысӑк хуҫалӑх тытса тӑраҫҫӗ. Ман шутпа ҫакӑ вӑл питӗ пысӑк ҫитӗнӳ, ман шутпа питӗ пысӑк чӑтӑмлӑх кирлӗ ҫак пысӑк хуҫалӑха тытса пымашкӑн. Хуҫалӑхӗ пӗчӗккех мар-ха вӗсен, самаях тытаҫ тытаҫ. Шӑшне сакӑр сӑнтарин те пулса кайнӑ та пулин Пӗринчен пире хамӑра та савӑнтарать, вӗсем ӗҫлеҫҫӗ, значит, пурнӑҫӗ малалла. Ҫӑмӑлтарах, пире хамӑра та туйӑнать. Ӗҫлет ҫын, значит, хӑйне ҫӑмӑл туять. Значит, пире те лайӑх. Килсе ҫӳретпӗр, эпир кунта савӑнсах килетпӗр. Пурте пуҫтарӑнсах хушӑран килсе ларатпӑр та, леш мӗнле калас, тӑна илнӗ пекех. Калаҫса татӑлмасӑрах ҫапла кил... Калаҫса татӑлмасӑрах килсе ларатпӑр. Планеркӑна килеҫҫӗ. Раз килсе ларатпӑр, планеркӑна килсе ларнӑ пекех. Ну, эпир тем тесессӗн те темле возрастра пулсассӑн та вӗсен ачисем пулатпӑр, пӗчӗк ачасем пуҫланатпӑр ӗнтӗ. Хотя ҫитӗнсе кайнӑ ачисен ачисем пур. Но ҫавах та вӗсемшӗн эпир пӗчӗк ачасем. Ача-пӑча. Ман шутпа, кирек атте-анне чӗри те вӑл хӑйӗн ачи кирек епле ӳсӗме ҫитсессӗн те уншӑн пӑшӑрханать, ӑна пулӑшма тӑрӑшать. Кашнишӗн пӑшӑрханать. Соник тусах лараҫ, кӑҫта готик, ӑҫта тепри, ҫапла ҫӳремеҫ-и тесе пире кашнине тӗрӗслесрет. Мама пире анне госконтроль пек тӗрӗслесрет, ӗмӗрӗпех тӗрӗслесе ҫав пек. Кашниех. Апла пулсассӑн халӗ те сире ҫирӗп тытать. Усал тума таҫта айкка яма памаҫҫӗ. Паман та памаҫҫӗ. Дедушкӑсем пултӑмӑр, хамӑра сана контроль. Хама контроль тытса лараҫҫӗ ҫак таранччен. Вера Мефодьевна, ачасем ӗнтӗ акӑ ҫитӗннӗ, пурте пӗр кӗреке хушшинче пуҫтарӑннӑ. Ҫакӑ питӗ кӑмӑллӑ, вӗсем сирӗн пата час-часах хӑнана килсе ҫӳретпӗр тесе каласа параҫҫӗ. Анчах та манӑн сирӗнтен ыйтса пӗлес килет, ачалӑхри самантсене астӑватӑр-и, мӗнлерех пулнӑ-ха вӗсем? Хулиган пулнӑ. Уйрӑмах арҫын ачасем пулӗ. Ой, клуба каттӑмччӗ вӗсем хыҫҫӑн. Час хушма тапранса кайрӗҫ-ҫке. Контроль. Звонит тӑвать. Хавер часрах сапаксам вӑрҫаҫҫӗ тет. Эх, патак кӗтнӗ чума пӑртти Ой, нумай пулса ун пекки. Питӗ кӑмӑллӑ сирӗнпе хутшӑнма эпӗ ӑнлантӑм те эсир ӗҫе питӗ юрататӑр, мӗн ачаран ӗҫе пиҫӗхсе ӳснӗ, аттепе анне сире ӗҫе хӑнӑхтарса ӳстернӗ. Каласа парсамӑр, тархасшӑн Александр Николаевич, ҫирӗп ҫемье вӑрттӑнлӑхӗ, ҫапларах туслӑ ҫемье вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре-ши вӑл? Хамӑртан килет. Хамӑртан. Ачисем те хамӑра пӑхса мӗн тӑваҫҫӗ пӗрле. Килеҫҫӗ, ҫӳреҫҫӗ, хутшӑнаҫҫӗ. Вӑрҫӑ ачамсӑр мӗн тӑвас пулсассӑн ачасем те ютшӑнаҫҫӗ, килмеҫҫӗ. Пурте ӗҫлеҫҫӗ, хам та тепӗр чухне мана та чӗнкелеҫҫӗ. Пӗр старый комбайнер тесе, айта старик теҫҫӗ, карӑмӑр. Кайса пулӑшса вара тепӗр чухне. Мана хамах вӗрентеҫҫӗ-ха вӗсем унта кайсассӑн. Техника ҫӗнӗ ҫавӑнпа. Потому что техникисем халь ҫӗнӗ, а эпир ӗҫленӗ чухне СК-3сем пулса, СК-4сем пулса, а халь уже вон Донзам, Акрӑссам каяҫҫӗ. Унта тоже, ну, эп унта пӗр жетон, если лайӑх кӗркелес теп-тӗк, ӑна веҫех пӗлеп. Ахаль ҫавӑнпа, может, хам техникӑна юратнӑ пирки эп хам та питӗ училищӗне каяс килетчӗ. Училищӗне кайман. И ҫакӑнта виҫӗ сезон комбайнер помощник ӗҫлесе права илсен. Ну, ҫулталӑкне виҫӗ права илтӗм. Первый, второй, третий, второй, первый. Ҫулталӑкне илнӗ. Вара мана комбайн хама шанса парса ҫын курма сразу. Вот ҫавӑн хыҫҫӑн ҫакна ачасем вӗренчӗҫ. Может, ӗҫлеме юратнӑ пирки мар, хӑйсем те вӗсем техникӑна питӗ юрататчӗҫ ун чухне. Апла пулсассӑн Александр Николаевич ӑнланнӑ тӑрӑх, ачасемпе уҫҫӑн калаҫни, ачасемпе тачӑ ҫыхӑнура пулни ҫакӑн те вӑл ҫирӗп ҫемье вӑрттӑнлӑхӗ. Юрӑ – чун уҫҫи, тенӗ ӗлӗкех ваттисем. Этем кирек хӑш ӳсӗмре пултӑр, унпа юнашар яланах юрӑ. Хут купӑс сасси Егоровсен ҫемйинче час-часах янӑрать. Кил хуҫи музыка инструменчӗпе калать, мӑшӑрӗ Вера Мефодьевна юрлама питӗ ӑста. 55 ҫул ытла шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Вера Мефодьевна каменщик, штукатур-маляр пулса тӑрӑшнӑ. Халӗ вара мӑнукӗсене ӳстерме пулӑшать. Ачисем пурте тенӗ пекех ҫуралса ӳснӗ ялта йӑва ҫавӑрса тӗпленнӗ. Ӗҫ хыҫҫӑн та, канмалли кунсенче те час-часах тӑван килӗнче пуҫтарӑнаҫҫӗ вӗсем. Мӑнуксем те аслашшӗ-асламӑшне яланах пулӑшма хатӗр. Кил хуҫи Александр Николаевич техник-механик пулнӑ. Пӗчӗкрен ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗскер, тивӗҫлӗ канура пулсан та алӑ усса лармасть. Кил таврашӗнче ӗҫ яланах тупӑнать. Егоровсем пысӑк хуҫалӑх тытса тӑраҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗх йышлӑ усраҫҫӗ. Халӗ ачисем ҫеҫ мар, мӑнукӗсем те унран тӗслӗх илеҫҫӗ. Александр Николаевич ялта сумлӑ ҫын. Ӑна пурте хисеплеҫҫӗ, тӑванӗсем вара унпа мухтанаҫҫӗ. Ҫу кунӗсенче Александр Николаевич халӗ те аслӑ механик вырӑнӗнче. Техника патне туртӑм ашшӗ-амӑшӗнчен ачисене те куҫнӑ. Кил хушшинчи тӑватӑ комбайна ашшӗ вӗрентнӗ пек ывӑлӗсем тирпейлӗ пӑхса тӑраҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра вара уй-хиртен тухмаҫҫӗ. Ача-пӑча чун йӑпатать, тет чӑваш ҫынни. Ҫапла, канмалли кун чуна уҫса калаҫаҫҫӗ ашшӗ, амӑшӗпе ачисем. Пӗрле тӗл пулсан илемлӗ юрӑсӑр, ташӑсӑр ниепле те май ҫук. Пултарулӑх ани ҫинче те Егоровсем яланах пӗрле. Сӑмах май, Егоровсем ҫемье ансамблӗпе тӗрлӗ ӑмӑртӑва хутшӑнма ӳркенмеҫҫӗ. Ҫемье ҫавӑрас шутлӑ ҫамрӑксене пӗр-пӗрне ӑнланма, пӗр-пӗрне каҫарма пӗлмелле. Кирек хӑш вӑхӑтра та ҫемьен ҫын чунне ӑшӑтмалла, палӑртаҫҫӗ Егоровсем. Ҫемье пурнӑҫра чи хаклӑ пуянлӑх. Ҫыннӑн шанчӑклӑ тӗрекӗ, ҫирӗп ҫуначӗ. Кашни ҫыннӑн хӑйӗн ҫулӗ, хӑйӗн шӑпи. Пирӗн вара Егоровсенчен тӗслӗх илсе хамӑра уйӑрса панӑ вӑхӑтпа тӗрӗс усӑ курса пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗп утӑмсемпе утасчӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем паянлӑха сирӗнпе сывпуллашатпӑр, сире те кил ӑшшине упрама сунатпӑр.